Nigerian people, I tell una say I dey Turkey. The reason why I no wan come back to Turkey because everything wey dey Nigeria, wey dey that side, e dey here. Since una wan use sue kill me, una wan sue me, how una wan take brutalize me, I don come Turkey. And as I rent my place, show am, show am, show am, make dem see am. Na there I dey stay. I no even know say Nigeria place where dem dey sell food stuff dey here. So follow me, make una go buy something. Go. How far? How una dey? Ah, bros, we come o. I no understand. Which one you no understand? Wait, na you be the Emeka wey I follow talk o. And na me be Emeka wey stand for front. Wait, I never understand. Dem tell me say na Nigeria place I dey. Na Nigeria place you dey o. And na the person wey I follow chat for phone. Na me dey follow chat that day. Na you dey speak pidgin? Na me dey speak pidgin. Jesus Christ. Na you be Emeka? Na me be Emeka. You don stay Nigeria before? No. You never reach Nigeria? I never reach Nigeria. But you fit dey speak pidgin like this? Ah, I dey speak am, Baba. Where you from come? Syria. Syria! Okay then. This Turkey, eh? E be like say I no go come back again. At all, Syria? You no need. Abi? You no need na, come go do what? Syria person na dey speak pidgin and you never come Nigeria. You dey hear Igbo? Ah, kedu? Kekwa nwanne. Ọ dị mma. Ke. Dem wan shocktalize me for this Turkey o. So you dey sell Nigeria thing. How long now you don dey sell these things? Baba, don reach like 3 years. 3 years na you dey sell Nigeria things? But like this my shop is na new, I just open am. I don reach 1 month. 1 month na you don open am? Yeah. Wow. Yes, sir. And na Nigeria be your customer? Everything, Baba. Jesus Christ. Syria person. Syria person. Una know wetin dem call Syria? Onye Urhobo, onye pidgin, you know. And you dey Nigeria, you no sabi speak pidgin, you do. You don reach Nigeria before? No, to God, though, I never. You dey hear am? And then you be Nigeria, say you never even go Nigeria once. Na you dey speak pidgin. So you learn everything for here? Na street. For the street? Na street. Syria dey run street. We dey run am o. So wetin be your real name? Mahmood. Mahmood. Yeah. You be Muslim or Christian? We na Muslim, I mean. Yeah, Muslim, I mean. But you do everything. Everything. Yeah, yeah. You know me na. So wetin and wetin you dey sell here? Anything, Baba, wetin you want, we get. Dey call, tell me wetin you get. Video am. Okay, make we start from, abi na fresh thing like leaf or okra. Okay, you get okra. Ugu leaf there. We get Nigeria confirm okra. Yes, sir. We still get oha leaf, utazi, uziza, everything there. Yes, sir. So if you come comot from this one, yes, all of food stuff is there. Anything wey you want. Yes, sir. If I wan cook all those black soup, black soup, as in, if you wan come put beef or goat meat or cow tail or cow leg, you know say cow leg go dey sweet. Oh boy, na cow leg be this o. Yes, na cow leg be this, Baba. What about this one? This one na goat head o. Goat head for isi ewu. Yes, na confirm one. Wetin be this? White shaki. This one na salted. You know say winter dey come, so you need something wey go make your body dey warm. Okay, una dey sell the white one, una still dey sell the black one. Yes, na. So these are salted wey we dey sell am. You know say winter dey come, so you need something wey go make your body dey hot. Okay, for winter na salted. Yeah, and pepper soup assorted. You sabi cook pepper soup? Ah, I no sabi cook am, but I sabi chop. I sabi chop. Una dey hear, e be like say I dey dream. Wey the Syrian person na dey speak pidgin like this and e never near Nigeria once. Jesus Christ, wetin be this one? This one, this one. Africa chicken. Africa chicken. Yeah. This one na strong one o. Wey you don cook am. Okay, those one wey dey strong, wey no dey do. Exactly. No, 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 that one we no get am. Okay, meaning say those native chicken, kyo kyo, you understand? Oh, you see kyo kyo. Na him be this. So na dey do like frozen chicken so. Exactly. Na you get people for Nigeria wey dey do am? No, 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 Baba. But we dey import am from there. We get people wey dey send am. Yes, na. So if I buy something for here now, you get Nigeria account? E dey na. Account. Yes, na, e dey. E get. Salakbre. Na this one na Urhobo people dey say, "Ukpekujama." You people get Nigeria account, and I no get Nigeria account. We get am. My brother, I no dey come back home again. We get na. Eh? So, wetin be this? Yam o. Kosi, kosi. Ah, Baba. Shut up, this one na. This one wey just come new, bros. See confirm yam. Person wey tell you confirm Nigeria yam. Nigeria yam. Nigeria yam wey dey sweet. Wey if you wan cook am with sauce, ah, or if you wan do am with egg, hey God o. But you dey date Nigeria girl? No, na my wife Nigeria. Okay, your wife na Nigeria? No wonder. Hey, what shall I come? Eh? Yes, sir. From which side for Nigeria? Oyo. Oyo State. Yeah. Oyo no be Yoruba dem dey speak am. Na Yoruba. Now you dey speak Igbo, so you dey speak Yoruba too? No, I no dey speak Yoruba too much, so na Igbo. How you come dey speak Igbo than Yoruba, and your wife na Yoruba? See, make I tell you something. You see this my body, this blood wey dey inside, na Igbo blood e be. Okay. But e no mean if I come marry Yoruba. You understand? Okay, my wife na Yoruba, but my name, my blood, my sense, everything na Igbo. Jesus. You get me? Na him be that. No be small. How long now you don dey marry your wife? E don reach 1 year. E go enter 2 years. 2 years? Yeah. Una meet here too? Yes, ma. Eh? So you never come Nigeria come do? No, I never go.